arat do-an aphanta adap kimi akardom pajirlo. Neli birta thanbang Sami Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. All Party Hills Leader Conference thihek pen APHLC rat chori asong atum kehai aphan le politics kepathu kalima. APHLC asong atum ke armu kachesor lok asong loma? Mate song ajakong kachepalong pen sorkar kangni longji aphan lo? Ahok, ahut isi Karbi Anglong arat atum APHLC arat chori asong aphan lapu-an ning kachethelo. Methang chongdat chot setame tangka chirungdunsi cherap chetodunlo. Bonta aphi aphi abangke APHLC arat chori asong atum abangke rat aphan kachongthui ason nangmandetlo. Rat chori asong along ke kemesen abangphu bangphi ta doji lapen kaheno dak atum ta doji. Iri chimun chingdonde pasar lamthe asonsi abangphutin aning angthin chetonte. Bonta rat chori along klam abangke kepangri pon kenangsot. Bonta APHLC rat chori asong along abangke lapuson kalidetsi asap kechokche abangphu bangphi aphan pulote song pen kesor anchot asai keklemsi non amat thekpon longlo. Lasonthotsi kedamtang apor ahut Rajen Timung aphan kesor asonthotsi puthot APHLC Central Committee along kangtang kring kaike karjap thip lapen rat atum aning kachethenei abangphu APHLC along lamjai sarpo Angtong Ingti aphan lethot setame sorpon tanglo. Angtong Ingti aphan APHLC rat chori asong lamjai sarpo arpu penle kehekchot kalisi APHLC primary member pen amatsi hekjoklo. APHLC rat chori asong atum non amat sorkar kachari ajakong anta vangvelang. Bonta methang songjapo songjapi atum aphan kachiplung kachesor lok asaisi keklem lok pulote APHLC asong ingtang unjilang ma? Pini arni Karbi Anglong arat aning kachethenei Angtong Ingti aphan asonson song pen kiplung pulote Angtong Ingti aphan aning kachethe Karbi Anglong arat atum APHLC rat chori asong aphan ning kachethe dojilang ma? Jongsi rat atum aning kachethe avelo pulote APHLC asong along rat atum dodunsi vote chopijilang ma? Laso ateng jongsi APHLC rat chori asong atum methang klem rappet asong japo angbong chiplung bom pulote APHLC rat chori asong kejutkokji aphan derdedetji ma? Kardom, nanglitum ta chini tahai po, non het jong ilitum kachinghon akehai Angtong Ingti Kathar aphan APHLC party pen sorplotlo. Lake nanglitum tame theklong tahai po, ma theklongle atum tame non pachinilo. O lalo alangli kachesong along mate khei aphan karjap penang pen ningkan 10 an letanglo alangli. Ladak Hamren constituency along tame alangliphan dim klong pinangne, pi thekthe lapen piri pu bidi langno alangliphan nangko apply mate alangliphan klemdunlilo. Nelitum karjulong ateng putangte non la Hamren constituency along sitame Bikram Hanse akehai lapen Khorsing Timung akehai atumsi haladak kethur damji aphansi kachesik pusi nelitum birta arjulonglo. Lasi mohet jong kani lipulo, alangli langle juni pusitame alang arlung kipinun phak, anle choji pusitame alangli aphan kasutur pinun phak putangte kosonlo alangli mathapo ke. Pule klem ta heno, pule klem ta heno putangte kepulo. Lason ahaksi election thurthedet ta BJP atumsi kapathurthedet toilo. Election thurji pusitame ako lata BJP atum pusi ako koilo. Alangli ke lapu ta klemno, lapu ta klemno, lapu ta klemno. Ahokpet alam abangke alangliphan kelang un-e pu ajok. Lalo. Lasi laso alam arjan mate neli non apachini pu abanglo, ala pulo. Nanglitum Sar Angtong aphan sorplotlo party pen. Nanglitum haiji pu chitinkok ma non MAC nangleji? Nangleji MAC election nanglitum haiji pu chitinkok ma? Langnon penap penapdik angbong APHLC kekroi thipthip, e-ok evi kadokave ta APHLC saidelo pu arat atum bang ko-an, bang suri bang ko-ansi party pen kache-oi ma theklongpo nanglitum. Athe non malom APHLC asong along kachepadukdun arat atum APHLC asong along hijan kedam rappetji kali akeng kachartheng lok lapen son angbong kachiplung lok pu ajok BJP asong alongsi kachepa-okdun aphaisi arnivang amat nangklangbom tanglo. Atheke isi kejapon CEM Dr. Tuliram Ronghang rat aphan kejapon rat aphan kanghon kepangbarchet ajoksi BJP along chingbedun bomlo. Lasi APHLC rat chari asong atum jasemet tiripi keja atum ning kachekirlapon ave, non ateng song angbong akeng kachartheng lok pulote song kangtangji aphan abangke rat atum matha amatsi un-e pinlo. Kechokche jonghe seta song amat aphan matha pen kachediya abangke pathe nangji. Kalite kevangji MAC keling ahut anta APHLC rat chari asong atum ke ledundedetji ansi angring nangdobomlo. News report, KTV News. Lasonsi lakha 26 Duarbagori constituency angkang anparta lakha 190 Howraghat LAC keparlopon Diring Sivaram Terang arong amekar Karlitang Longki Ingti achor Sangpi Kajor Terangpi ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi atum aphan kachiningri padopon. Bangso ahut kaningjepon abangke neli hem kedo kethak athai kave pen nangrapvek tha pusi kedukdet abangpi Sangpi Kajor Terangpi ahin pen chiningri padikrimlo. Athe neli ke neli kengtak katekok choklem chodam asai anta un-ebomlo apotsi non kedobom BJP asorkar atum ke keduk kelak aphan kanghon kangjinso pen kerap kepajirponlo. Lasi nephan ta kanghon kangjinso pen nangrapvek tha pusi chiningri padopon. Isi asor hem si nangle pulo, isi hem nangle te pulo. Keso ta meme he, ta bang le ipi are ril ma pojalo, poisa ta dorkar ho. Se chilang. Ave ta hem kedong nangpo pulo. Nale document pine do-iklo po? Do. Do-iklo di vote jokdun bompo? Jokdun vote ta. Vote kejok komo sorkar ma? Ta jokdunlo. BJP. Kan phone ke BJP. Halapu amunpi akleng ahin pen seta CEM Tuliram Ronghang lapen anparta KAAC Education EM Richard Tokbi atum aphan nangrappivek tha pusi pherangke atum athengno pen choningri piponthu. Athe kedamtang anta BJP arat chari asong atum aphansi vote seta pi-ikverlo pusi lamthe chepaklangpon. Lasi kanghon kangjinso pen nangrapvek tha pusi latum nimun mun seta choningri ponthu. Iti la Sir Richard Tokbi, Tuliram Ronghang, Surjya Rongphar, lahai atum nelitum aphan nangkerap doji ma pu kachonghong pini an 6 bosor ke running thulo la neli nipi he. Akeng isu ko-an ne bai pen kachingkoi. Lata alangtum nangkerap ma si neli theklongledetlo. Theklongledet. Oh, mane to, mane bang bangji nangrap do tahai pulo neli bang ke ning chekha, ning chakha lo, ning chingsam si. Lasi dothiplo kedo ta. BJP si nelitum dothiplo, aphrang apen ahem si dobomlo. Je mana kove romen tu ha, neli ta nangdinglang pa kove ke-e pensi non lahai kove nangkebok kesap do thai ave ke angsong ta avepinlo. Lasi nanglitum la neli ke la Richard, Sir Richard Tokbi, Tuliram Ronghang, Sir Tuliram Ronghang, Surjya Rongphar sir, alanglitum aphansi neli ke choningrilo, chungduklo. Duarbagori pen Thomson Terang report, KTV News. Pirthe adangpi along aningkanvang sitame Vosik niphai pho arni ke World Environment Day pusi hokponlo. Karbi Anglong adangpi along prekjam adim along tame World Environment Day pachetongdunsi thengpi aklim edun rintilo. Lason thakthaksi Hongkram Bazar Committee atum pen tame Hongkram hithi along thengpi aklim edunlo. Hongkram Bazar Committee atum pen kadokave rong phokep suse thengpi edun lapen non kevangji arni tame eponbomji puta President Mansing Teron pen nangthan pachinidun. Tiniali Bazar Committee hoi pen nelitum kedengpon abang ke lapu henlo. Nelitum pachinine aphrang labangso birta kelang abangphu bangphi atum aphan kardom pajir, kardom. Pini arni nelitum kedeng pon abang lapulo, nelitum bojar committee pen dak Hongkram along thengpi thengphrang arong ke-e. Lasi laso thengpi thengphrang arong ke-e pen ilitum athengpi thetanglote ilitum kachojor-i aphan ta chojor-i long, lapen ke athengpi jorje ako sita ilitum abin aphan abang kenangsot. Lasi ilitum thengpi ke-e nangji abang ke anuttin ta pini arni ason abang ke thengpi e-vek nangpo. Jaimek along Hongkram Bazar Committee President Mansing Teron, Secretary Longbi Teron, Bazar Gaonbura Mor Kro, Rong Asar Khonsing Terang, Treasurer Prodip Senar, Advisor Chandro Teron lapen kulat kedo abangphu atum chetongdun rinti. Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News. Pini abirta la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.